sajeroning pidabdab dané Ni Madé Wali, nyihnayang buat unduk danéné sané patut nyantos mapalawanan pisan ngayuang dané. Nanging tan wénten Duaning parajadmané punika sampun kaliput kacelubin antuk kalané sané ja sampun mamurti. Baos yadin pamargin danéné sané patut tan wénten ngayuwakti anaké sané ngega. Duaning rumasa ja madaging buat pamisunan anaké sané punyah, ipun I Bréngés samalihnyane pangawakanipuné pondal bih mawasana ipun jeg masuryak ngedekin. Sané ja kacelekin pisan sajeroning punika suryakan I Pondal Bréngés wantah punika. Makadi dané Ni Madé Wali. Sané lian sami milati. Mungguing para lanang-lanangé pinaka babotohé rika maring kalangan tajen, naler punika milu-milu tuung ngedekin nganistayang I Madé Wali. Ya. Milu, milu. Sakadi sasengake anake tua sane malu punika nyengukin. Tuah ja milu-milu tuung, bareng ngayuakipun nuutin buat punyahipun ipunan. Nah. Milu danana. Sujatiané pisan ipun punika mitutin, sujatiné nénten ja uning saparindikané Sang Dija Pastika. Apa kadi kasuryaki. Yén kateka tetlektekan buat gageluran bumi, ia buka nénten ja wénten katuekin sajeroning suryakan ipuni makasami. Surya siu. Ia tuah ja nuut-nuutang punika para babotoh sané tiosan pada masurya, nanika sangkaning ajak iu kaucap punika raris surya siu. Masurya nawang apa. Sujatiné pisanipun nénten ngayuakti uning punapa-punapi, wantah ngetutin naler punika milun-milunin makadi ruang ipuni masurya irika maring genah tetajenan.